Ҫумӑр вӑйлӑ ҫунипе тата юр хытӑ ирӗлнипе Улатӑрпа Пасна юханшывӗсем ҫырансенчен тухнӑ. Телее, ку вӗренӳ кӑна. Унӑн сценарийӗ тӑрӑх Улатӑр районӗнчи Чуварлей, Ялушево ялӗсенчи, Знаменка, Новиковка, Анютина, Низовка, Баевка, Борки поселокӗсенчи 60 ҫурта шыв илнӗ. Ҫӗре яхӑн ҫын инкеке лекнӗ. Раҫҫей шайӗнчи вӗренӳ паян пуҫланчӗ. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Республикинче мобилизаци хатӗрлӗх йӗрки вӑя кӗрет. Вӑл ятарлӑ хушӑччен тӑсӑлӗ. Вӗренӳ пулсан та инкеке ҫӗнтерме яланах хатӗр пулмалла. Шӑпах ҫакӑ синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан пур майпа та усӑ курма, кашни утӑма палӑртса хума тата ҫынсене кӗске вӑхӑтра пулӑшма май парать. Вӗренӳ виҫӗ кун пырӗ. Ака уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче ейӳпе кӗрешмелли, вунпиллӗкмӗшӗнче пушар сӳнтермелли майсене тишкерӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗренӳ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Сирӗн алӑра ҫынсен пурнӑҫӗ. Эсир витӗмлӗ ӗҫлени инкек сиенлӗхне чылай чакарма пулӑшмалла, палӑртрӗ вӑл.